Selamat pagi dari Tongkonan Ne Taru, Lembang Ballo Pasange. Hari ini kita persiapan pemondokan lagi. Bagaimana kabar hari ini, pemirsa? Oh, ini sudah di sekitaran lokasi. Hari ini persiapan pemondokan untuk melantang. Tabrak kami milik, pemirsa. Oh. Mana sang pakum raka, guys? Weh, lari, lari, lari. Minna mara matobok tona lari, oh. Oh. Iyo, kurang mataran pisona Seriting. Tae na pataman. Iyo. Majorok to kayu. Tolei, tolei. Ya. Sadingan mo na la. Ya, memang te Bapak Ibu sio tu. Umba la nakola mate na tabana anu, goyang. Selamat pagi, host hadir Malaysia. Oke, yang dari Malaysia, selamat pagi. Bagaimana kabar di Malaysia hari ini, bosku? Wow, natamai mo. Terima kasih Mang Alfredes dan Adriela sudah mengirim star. Oh. Ya, te sangmane jo tu mangka matubuk bai na taya na sadingan ni bendo. Oh. Muhammad Afdes Gurela, hujan terus, bosku. Oke, bosku. Tidur kalau hujan, mama saja. Tae, pasadingan nio. Iya, maka kemudian Leo. Otole mio. Oh. Sadingan limo. Oh, mana iya rito? Sok kamben Rafael. Ini untuk ruangan tamunya, pemirsa. Oi, mantap. Mas Solir, halo, bagaimana pemuda Balpas? Oke, bosku. Pemuda Balpas lagi anu ini. Senso senior mo te mai. Seniornya Pak Senso ini. Mana kua, bosku? Di nomor kapararang te, bosku. Sementara, Leo. Kasih Mikel kosonya. Siapa itu Mikel, bosku? Yang mana itu Mikel? Karoro sudah mengangkat anu, guys. Parring. Karoro sudah masuk. Iya, Karoro sudah masuk arena. Membawa parringnya. Artu garatu pong sira. Ini namanya tangga monyet. Tangga apa? Tangga monyet. Tangga monyet. Ya. Oh. Di sungai tangga monyet. Ya. Jadi kan boleh ke pentel. Iya. Maaf, Alfa Dev dan Adriel yang pegang babi, host. Oh. Tandang basi ya kele itu. Iyo. Toba tu torok ko kele. Melenten Leo. Iya. Ini ko tandang basi kita musi. Iyo, do si pakal milo baku dam si gerre yo. Iyo. Iyo. Iya. Kalau kita boleh macam-macam deh. Iya. Naranuk bele ne kapala nggaraga tangga monyet, nako posira. Iya, mo senior manggaraga tangga monyet tele. Rampom te parring, guys, ya. Oh. Fatra Putra Tunggal Patabang, salam buat Ambe Pong Sirra. Oke, bosku. Lagi bikin anu Pong Sirra. Tangga monyet. Fatra Putra Patabang. Oh, lagi bikin tangga monyet dia. Ini sana. Oh. Iya. Bisa mani inde man Indonesia. Taru lako luar negeri. Natiro ko asi ganteng tong pale tu ambe-ambena ballo pasange. Mira kana simpo munya malapu pa. Oh. Pira makamurumi, Bos? Iyo. 64. Wah, dede. 177. Bisa dari karena tu basi. Iya. Gara-gara apa, Tom? Oh. Yang penting guys, tu pasing su senior inde ballo pasange. Seniornya, Pak, deng ko mani la manggaraga banua, hubungi saya. Iya mo Pak Sengso dari tahun 1900 te, pemirsa. Dengko mendang garaga banua, bisa mihubungi tena Sengsongku Mukayummi. Apa lepa tu man dulu saya kemang ke garaga tu mati. Iya. Bisa ngalai tabuan. Jadi kare itu bisa desi solo ko ke bumi. Ya katuna. Susi mo tu bercanda, pemirsa. Apa tu dibobok tu ne tentara? Ada kan tentara, bosku? Ya, apa ya? Apa itu dibobok tu, bosku? Oi. Garagan apa to? Garagan mariri ya. Oh. Ya. Iya. Tiang anu. Tiang aji kita saka. Apa tu baru tidak? Den pakalangona. Kalandono apa? Pakalango. Wah. Ayo, betul. Saya kalau para tangan. Sing para buno ya. Ayo, kok. Iya. Ada pemirsa. Oke, bosku. Buda-buda bang mo janda tembe banda pasang, iya buda mo, bosku. Lama kompor di bayo mi kite. Oh. Berarti dia belum. Umba omo nete nalantang, bosku, Nikodemus. Inde ballo pasange, bosku. Di tongkonan ne Taru. Iya, mo jagona pa kompor bai te, pemirsa. Ene den bai mi kompori, hubungi bamo, koni na kompor ko bubu. Iyo. Iya mo te, jagona mo pa anu bai te. Marak di sana anu to. Soalnya. Kan, bro, kak? Di situ Michael, bosku. Anu, mo te. Bagian pengawas mo te, saba' mangka bikosei bai. Keamanan no mo te. Iya te, pakan berre te, ento istik jo te, pemirsa. Oh. Der tu majam lo lu boko. Der tu majam lo. Kita ke pinggir jalan dulu, pemirsa. Kuanni Pong Nober na lanti lette bai. Wah. Lette bai apa te, bosku? Pergi si dolo lette bai apa te? Kita ke bawah dulu, bosku. Tae' lette bai, bosku. Kaki bai ri ada. Oh, inde sia do Pong Nober, tanju to bagian perduku baian, bos. Mande lang tu Pong Nober. Umbar nangkua keadaan di kampung te, bos MM. Bagian per. Oh. Kita lihat. Oke, bosku. Bengki, baanki dako Columbus. Oke, bosku. Manggaragaan tu. Manggaraga tangga. Anti dako Columbus dako apa, bos? Kande-kande dua dolo, guys, ya. Oke, bosku. Kande-kande dua dolo te, bos, panggawa. Hah? Oi, pemirsa, oi. Oi. Bepa ye. Kali dua dep pajong. Kalau udah kali dua, pajong. Oke, bosku. Ketemu, bosku. Oke, mantap. Ini Om lagi makan dora ini, guys. Dora apa tuh, Om? Dora jenis apa tuh? Apa? Tuh, jenis anu. Jenis kota. Jenis kota. Iyo, dora kota, Leo. Dora tu ada te, tu duri. Oh, dora tu duri. Sola tu Jawa. Tapi nak bahasa Toraya, Leo. Yo, mami na lah. Padora te, Om, te, guys. Labi-labi kesenga-sengana. Wah. Oh. Na, pura pisang kesenga-sengana, inde dora na petari tongan na. Lepori na katu. Apa ya? Lepori pa. Na tosso na rara. Pori-pori bang omra ke. Oh, na imo to na tosso na rara. Loka tu, loka. Dada labo taran-taru. Sari Patandung, tabe' bagi-bagi dora, Pak Bos. Oke, bosku. Tae' na pas lopona. Sengano mo gatu misanga tu la. Loko sengano mitu sanga te miki dorga. Kita ke matande dulu, kita lihat lantang di atas. Oh. Membundi balu e, tilalu e. Weh. Ini lan tu ponober guys e, membundi balu lan tu anu e. Iyo. Kita spill lantang dulu di matande, guys. Oh. Sudah seperti ini, bosku. Iye. Tinggal pemasangan anu ini, guys. Apa namanya ini? Tinggal pemasangan itu yang depan penimpanya, apa namanya itu? Buda asu jo, Bos. Nih. Buda asu iti, co. Dau nak keke ki biasa anak polomi ya. Budamo te andi garaga apa rasana do te e. Susi buria bentukna. Pak, kalah mata, kalah uang namanya itu. Oh, seperti itu kah, bosku? Seperti ini keadaan di Matande sekarang, bos. Bosku Martinus Marewa yang paling ganteng sedunia. Tunggu, bos, saya 0,3 kan dulu supaya jelas. Iya, ada Mama Leon, bosku. Mungkin mali mangadai baraka nola. Oh. Seperti ini, bosku. Yang sekarang. Kok ini Mama Leon nakiring na Columbus. Mola. Malebar ti pono bermimbuni, bos e. Mabanda ka masakkana. Boya po menasai na la malasan inde te. Inde pemirsa, tae bayaranna, dari nasa bayaran. Oh, yang nomor teleo. Iya. Matius Paipin, den mora katuak. Denmo. Jong tinggal di rumah nomor, bos. Seperti inilah penampakannya dari atas, bosku. Kuanni pono berna mararang, anu, rangom de mararang. Bos. Fatra Putra Tunggal Patabang, kuanni tu ponober na sule mamma. Waduh ka. Umbali to masarami komo sule mamma, umbarakka kami sanga to. Ini shot biri santura tu ponober mi kua mangkaraka tangga mi to dai. Nah, itu mesa, ma doko bangore to. Dari jam 7 ina aku seton dona kosisi bang itu sela kotemo. Tai na bela kede. Baru ko taru. Bisa sonda kileo. Oh. Dompa dena te, guys. Ceritana te dompa dena. Sudah juga man paring ina. Napa sempat? Panganan dolo. Iyo. Lapang panganan buka dolo. Sudah penampakannya, bosku le. Nah, seperti inilah kalau dari atas kita ambil ini. Oh. Kita 0,3 kan dulu supaya jelas. Nah, seperti inilah, bosku, penampakannya. Oke, bosku. La sulu allo te, bos. Panas sekali matahari. Seperti hatiku kepadanya, tapi sayang tidak di anu, tidak direspon. Penting sana rekam kira te, bos, ya. La perjalanan pulang mo te onde pe papotong rokok. Ita Lampenek. Oke guys, selamat pagi dari host ganteng. Apang ganteng sido-sido bale, sido-sido lono makun sido-sido ganteng, yang penting itu ganteng. Terbaik, terpopuler dan ter Ada dako-dako kita, bosku. Oh. Sabar. Dan umur keduku. Tunggu dulu, klop-klop ini kamera ta le, tabe', tabe'. Oke. Perlu bete, bosku. Buku anu ritu den. Buku babi. Aku dah kami tese, bos. Batu tuak, bos. Tayo para ketuak te. Tayo patuak. Tayo pambata. Wah. Wah, panjang umur tu mambata. Oh. Kita lihat pambata baru datang ini, segar, guys. Woi, pambata baru katom. Oke, mantap ini. Weh. Kualitas nomor satu. Weh, rasa bir, Leo. Rasa bir, oh. Pokoknya rasa bir tetok nom te. Rasa madu. Iya. Sampai mapai namanya to, tapi merah kaki ke dia. Anjay. Oh, pambatan nom te, guys. Pokoknya paling mantap te, Sus te. Oh. Paling mantap. Baunya saja, baunya. Harum liu. Samannya daun pandan, mani mambela duduk muyo. Pecinta kopi kayak te, pemirsa. Ya, kopi-kopi. Pecinta kopi. Ya, kita me pecinta ballo, tapi tapa na mangiru, dako-dako ri ade. Niko Demus. Pangirusan. Ya, opa tu anu mali muspil dako bata, bosku. Na turu mo karoro, mangka jaman te, pemirsa. Asal turun tangan saja karoro. Wah, mana ko tuak, bosku? Marasa raka? Wah. Marasa tongan, langsung satu gelas. Tae bang, anu, bosku. Atau bisa di-spill bang itu gadis-gadis. Bahaya ki itu di-spill bang. Apa ya, info, bos? Ya. Baik. Tae mangiru tuak. Tuak jo. Habis itu. Ini ruang tamunya, bosku. Oh. Baru setengah jadi. Baru 50%. tamu. Yang mana itu dibilang Ne' Ersa, bosku? Yang pakai kacamata kah? Atau yang mana? Pong Nober, Palombo Pong Nober, kuanni napatarru mai tiok, pemirsa. Amma ko Pong Nober. Oh. Ini Putra Fatra, Putra Tunggal Patabang. Manakah bapaknya? Indo di dapur, host. Tunggu, tunggu. Nanti tuh, tunggu mi. Tunggu mi, bosku. Makassar ka, guys. Kubai. Wah, tadi sama pori tu, Om. Tadi sama pori. Salah pori berako tu. Biasa mapori. Pori pindah poya. Murah laki bene nala. Murah laki bene. Meja urusan kita kok. Iya. Iya. Biasa tanaman apa purina tu, na biasa na. Itu na lari. Iyo. Iya. Lo mereka dia gimana, pemirsa? Ya, terus na papurinna to, male mo tama apa na susi. Oh, jago beli mapori mi komanda atau apa papurinna e. Mantap. Oke, oke, bos. Oke, bosku. Alai, alai, goro. Oke, cemane. Oke, bosku. pemirsa. Yo, halo, selamat pagi, Om. Good morning. Ya, good morning from Ballo Pasange. Yes. Yes. Mana ballonya, Om? Hah? Mana ballonya? Wah, di dekat lumbung itu nah. Iya. Pambata sendiri kah? Hah? Pambata sendiri? Bukan saya punya. Oh, bukan kita punya. Yes. Punya orang. Ya. Oh. Anu, punya Tama Piong. Oke, baik. Oke, bosku. Konni Po Desi na pamandai porinna Thomas Palita. Oke, bosku, na pamandai mo to da. Iya. Memang terkenal te Po Desi na la. Budul ton tandai. Ya. Napasusi bale todi kumua dipakean tibak. Nakua Aris Palombu, napasusi bale todi kumua dipakean tibak. Jago to da mi kua. Ya, kita ungku te bagian anu te, guys, bagian perpatungan te. Ya, oke, baik. Oke, baik. Mantap. Tukang tumbang. Hah? Tukang tumbang. Iyo, tukang tumbang. Ya. Kalau ini Pak Tentara bagian pengawasan ini, pemirsa. Nah, Pak Tentara di tahun 1900-an. Iya. Mantan pasukan khusus. Ya. Weh. Mantap. Mantap. Ya. Kopassus, eh. Oh, Kopassus le. Ya. Oh, ada Kopassus raka to? Yo. Oh, iyo, Kopassus. Salam to. Iya. Salam. Iyo, bahasa Inggris, jago bahasa Inggris. Spill indo-indo dulu, guys, lagi mana sepo. Tae ba apa desa. Mane ma tebo yutan te julu e. Oh. Oh. Pemirsa. Apa tu minas, Tanta? Oh. Barra apa to, pemirsa? Barra dikande tu. Oh. Masa ada barra tidak dikande? Ya, betul sampai. Anu te, inde mi te anu, dendo Muhammad Mam Afaldes dan Nadrela. Inde mo tu bibu, minna pa misoka sae. La mitiro tu bibu na para inde mai, oh. Wah, rajin, ibu-ibu rajin. Iyo. Oh. Kenapa kena ki? Weh. Terkasih kita. Lagi mencuci anu, guys, mencuci dandangan. Mencuci anu. Mencuci dandangan, bukan mencuci anu. Iyo, dandangan maksudku. Dandangan kita. Oh. Ami sido ri tanta, biasa budo komi. Ami sido, biasa budo komi na. Belum pi datang. Oh, belum pi datang le. Iya, betul. Tabai te gadis gadis inde dapur re. Iya le. Anu nasang gadis zaman dulu. Iya. Gadis mangurang nasang. Iya, ri daka tu anu pa, iyo. Wah, tae kita. Mani ora kita anta. Apa ke pindah? Anna, kau pindah situ. Kirim-kirim suster dolo, pemirsa. Nah, dipake-pake. Matumbo yo bito, mapa tulan? Oh. Ba deh. Keras to matua. Wah, manassa tongan. Pengalaman. Iyo. Jauh to matua. Naporai de ke lan bangi. Naporai to matua ke lan bangi de. Iyo, ai. Bahaya te to matua te. Bahaya liu. Dako iya manina. Ada kakak, ada bos. Oh, morai pa. Wae. Tuo siapa raka? Oh, dako mani susi mo babakna. Iyo. Na Pong Sira tam diragukan, manassa pa iya to mai. Aman ki Pong Sira. Mae, keras iya to. Ya, kene bisa 40 to, na 40 pa nakande. Ardi Bato Sakke, di mana ini? Ini di Bollo Pasangi, bosku. Lammo raka? Oh, lammo de to matua, payan kum to ke lammi. Oh, na palambang de to matua. Palambang de to matua. Patra Putra Tunggal Pertama, makaramana. Anu kami tu kisanga pemirsa, papan. Lanmo. Tanya sengana. Ya duka te pemirsa, ya duka te Patra Putra Tunggal Patabang tu sengana. Baik, play tu sanga. Papan kami. Apa na pademu tu podesi na la? Iyo. Ana ala Jose mi pe. Ana nisi mo na tama inde mi ada anu. Oh, apa? Dorong mi de si sadi. Nah, pasang. Elga Ruben, tong kita to Pong Sisang. Baru tu sang Pong Sisang to, bosku. Tae ku tandai. Oh, eto jo le. Oh, iya, sang Pong Sisang to. Oh. Oh, inde jo tu Pong Sisang, bosku. Oh. Elga Ruben, inde jo. Wah. Ya, orang boleh isang ne, karena pete panggawa aku inde. Wah. Mana yang kutandai aku to? Usap bang karape. Jago mekarape tu Pong Sisang. Iyo raka. Iyo memang jago mekarape tu Pong Sisang, bosku. Tadi di koi tanpa sapa karape to di polo ria. Mangka semi. Yo. Tongan to, bosku. Pemana mandai po siraro pokoi. Poni kapenter pemana mandai. Yo. Masa tu nami sangi sulami ne karappe ta tongko duka. Jagona mi karappe tu Pong Sisang. Iyo, jagona memang de mi karappe te Pong Sisang, bosku. Terkenal memang de mi karappe tu Pong Sisang. Iyo. Tokam tiapa? Pasiar ka? Sirua mo. Tama mo. Anu panonna mo. Pas. Weh. Tabe. Tabe. Mbami raka tabeta, guys. Libur. Terus pono biasa den kantong plastik aja pokokna. Iyo. Bahaya pono biasa den kantong ke plastik rarang. Sering le. Pasal den kira, guys, mak sana pade ko. Ah, di pono berselindupkan itu. Oh, sing nasang biasa le. Rarangan pole kira ko Pong Nober. Oh, gampang itu. Mu Mam Alfadeus dan Adrela. Panggang dia, Mikel. Oke, bosku. Ini. Panggang. Spill, spill melem itu, lindo, panggangan itu. Aris Polombu kuanni ambe'na Nober napakapopoi to dada bainta. Wadeo. Nakua Aris Polombu kuanni Po Nober napakapopoi to dada bainta. Iyo, kirim-kirim bintang dulu deo. Bende Po Nober lako nasasa iyo. Kita spill dari sini saja, pemirsa. Oh. Tidak dijual, bosku. Mana bosku Den? Kita anu dulu. Minum ballo dulu. Ballonya Karoro ini. Oke, bosku. Kita lihat-lihat orang dulu toh. Hah? Kita lihat-lihat orang ma. Ilang sira ka, bosku? Nah. Mantap, le. Oke. Tuh. Ada ji, bosku. Ada. Ada, ada. Ada. Oh, tiro la sampol apa? Yo. Gua tentang kamera ti asu. Nakando iya, Sum. Woi. Iya, belum itu dalam dato, bentar dalam to. Oh, iya. Budal itu. Motor ayo. Yo, oh. Masyarakat. Oh, posang tilang. Posang tu, guys. Luar negeri pun kirim. Tanya itu Indonesia mana? Luar negeri pun bisa kirim. Luar. Iya. Luar negeri. Luar negeri, RT. Nang do nanti Om Dan. Tang kecibat saya. Apa sih? Wah, anak akan anak selantung. Yo. Wah, terima kasih bosku sudah mengirim star. Weh. Dedi Alfeus dan Rela. Terima kasih bosku Dedi Alfeus dan Rela. Kurre bosku starna mikirim. Tiro kita mandak duku bete bos e. Oh. Oh. Ah, mantap. Mantap. Ngomong kata pun si beli tahu. Kurang tole mereka itu pemirsa, koni keluarga nabi kita le tolo. Oh, Mam Dedi Alfadeus dan Adriela kon keluarga daerah ketole. Apa na? Anak, anak. Ini sana. Oke. Ina. Koke. Yo. Ini kata. Ini teko. Ini pakke. Yo. Ini minggu. Mingar pa di pangapan ratuan itu. Pangambil sa paling dorana. Nah, murana po Talling. Yo. Atau le po Pung apa itu? Pung Juli. Ah. Atau le Pung Windi. Oh. Atau le anu dia. Jolem, Pung Jolemsa. Atau le Jolemsa. Itu lama ini. Oh. Mana-mana tau di Pung Reski. Pung Wina. Pung Reski. Pung Reski. Iya. Yo. Nabiran tok kela. Ala luka kan teramia. Pono bertua bagi tok tapi pemirsa. Satu pono bernala poe barokona na malege. Apa nomer? Patau kita nako podesi. Pong Nober, Pong Nober nala poya barokona na maleki jo. Oh, maleki barokona Pong Nober. Tongan ka pemirsa. Malango. Malango te sonna te. Sabar ko dalam ini, deh. Ini apa ini? Garam. Oh. Tappu basi mukua butini sirri. Tappu basi ya. Na ianna to ma'poya buda bang na sayu. Tontong na sorok to ma'poya na buda bang na sayu. Den Pak Haji, Des. Eh? Den Pak Haji. Oho. Oh, ada Haji. Ada Haji. Ya, gara-gara ini anak muda. Oh, tak gara-gara Haji, Haji. Eh. Pokoknya intinya gara-gara Haji tuh. Tak gara-gara Haji. Ini apa? Oh, to pona Pak Aji, Aji Talatu to. Oh, te. Ya. Oh. Oh, Aji. Aji Pakanre bai. Yang sapu nampa to. Oh. Ya, untuk minta tolong dulu untuk keluarga yang ada nomornya di kampung, kasih tahu dulu bilang rokok katanya. Ya. Yo. Assalamualaikum. Oh. Oh, kita jeda, nanti kita sambung.